Przyszedł do mnie ostatnio chłopiec, postawny chłopiec, ale o takich delikatnych oczach i powiedział: nas wrażliwców jest więcej, napisz coś w naszej sprawie. Więc napisałem. Złoty sen Kibola. Opuszczamy stadion z wartą grupą, ale nie mam dziś ochoty demolować miasta z okazji kolejnego zwycięstwa ich ukochanej Legii, dla której ukamienowaliby własną matkę, poćwiartowali i zjedli, popijając puszką królewskiego. Odłączam się i ruszam w górę skarpy, wyrzucając w krzaki klubowy szalik. Mijam zamek ujazdowski i po chwili jestem na placu na rozdrożu. Podchodzę do pomnika Romana Dmowskiego i jak zlęknione dziecko obejmuję go za nogi, przykładam policzek do ciepłego metalu i czuję, że po twarzy zaczynają płynąć mi łzy. Cichy płacz szybko przechodzi w szloch. Nie chcę wyjawiać swoich tajemnic, ale słowa niczym kule z powstańczych karabinów wyrywają się z mojej krtani. Romanie Dmowski, tyś mi był zawsze bliższy niż rodzina, która traktowała mnie gorzej niż starego kundla. Dlatego wierzę głęboko, że mnie zrozumiesz i nie będziesz drwił ani poniżał. Wychowałem się na jednym z tych zapuszczonych podwórek, więc musiałem się dopasować i być zupełnie taki jak oni. Zawsze byłem większy od rówieśników, ale nie potrafiłem się przeciwstawić, bo to olbrzymie ciało skrywa w mięsistym wnętrzu duszę artysty. Nigdy nie lubiłem skandować rasistowskich haseł i bić obcych, ale zawsze chcieli mnie na ustawkach, bo potrafiłem położyć najtwardszych kozaków jednym ciosem. By złagodzić ból wrażliwego serca, wyobrażałem sobie, że trzask łamanego nosa to tylko dźwięk stopki maszyny do szycia, opadającej na zwiewny materiał. Bo ja zawsze, drogi Romanie Dmowski, marzyłem, by projektować ubrania i prowadzić bloga poświęconego modzie, a może nawet otworzyć klimatyczny butik na Mokotowskiej. Nigdy nikomu tego nie mówiłem, ale jednej nocy przeczytałem, chowając się z latarką pod kołdrą, biografię Aleksandra McQueena i szczerze wzruszyłem się jego samobójstwem, choć głównie zastanawiało mnie, czy powiesił się na pasku według własnego projektu. Umiłowany Romanie Dmowski, dłużej nie mogę już udawać, ale brak mi wsparcia, by wyrwać się z matni i zacząć oddychać pełną piersią i więcej nie wyrzekać się siebie dla dobra czyjejś sprawy, nieważne jak istotnej i wzniosłej. W tym momencie powietrze nieruchomieje i brązowa ręka opada delikatnie na moją wygoloną czaszkę i wyraźnie słyszę barwny kobiecy głos, dobywający się z metalowych ust Dmowskiego. Masz moje błogosławieństwo, synu. Ja całe życie chciałem być ciemnooką aktorką z Teatru Żydowskiego. Dzięki.